Тыркуем щыпсэурэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэ къэтынхэр лъытэгъэкӏуатэх. Илъэсишъэрэ тӏокӏищырэм кӏэхьагъэу тилъэпкъэгъухэм лӏэужыбэ хэгум къыщагъэнагъ. Ащ елъытыгъэу исыд фэдэ чӏыпӏи адыгэхэм афэгъэхьыгъэу зы къэбар горэм ущыӏукӏэщт. Тыркуем щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм ӏэпэӏасэу цӏыф цӏэрыӏуабэ къахэкӏыгъ. Ахэм яз сурэтышӏэу Гусэр Махьмут. Махьмут иӏофшӏагъэхэр зыслъэгъукӏэ, ащ фэгъэхьыгъэу къэтын тесхынэу илъэс заулэм сыфэягъ ыкӏи сикъэкӏогъум ар къыздэхъугъ. Махьмут сыӏукӏэнэу синасып къыхьыгъ. Гусэрыкъо Махьмут къэтыныр щытетхынэу гупчэу Калпакджи тыкъэкӏуагъ. Мыр щапӏэ, шхапӏэ, узчӏахьэкӏэ адыгэ чӏыпӏэ укъызэрэкӏуагъэр къыбгурэӏо. Ежь Гусэрыкъо Махьмут иӏофшӏэгъабэ мыщ чӏэлъ, исурэтхэмкӏэ дэпкъхэр гъэкӏэрэкӏагъэх, ежьыри мыщ къакӏошъ, загъорэ щэлажьэ. Махьмуд сурэтышӏэу еджагъэп. Мы ӏофым зыфежьэм илъэс тӏокӏырэ плӏырэм нэсыгъагъ ыкӏи ащыгъум гухэлъ ышӏыгъ. Иӏофшӏагъэхэр цӏыфхэм залъэгъукӏэ, мыр Гусэрыкъо Махьмуд иӏэшӏагъ аӏонэу, фэдэ ӏэпэӏэсэныгъэ нэсынэу ыкӏи ежь иеу, зыми фэмыдэу ыкӏи хэмыкӏокӏэнэу шӏыкӏэ къыхихыгъ. Пикассом узеплъыкӏэ, утлъэгъурыдра? Мыр Пикассо оӏоя? Икӏ сэри хэкум къикӏыгъэу сятэхэм сятэжъхэм Тхьэм рахьмэт къыретӏахэми, ахэм сызэплъыджэ тэ Кавказым къикӏыгъэу мотивхэр слъэгъутыгъ унэм. А слъэгъугъэ мотивхэр зэкӏэ яу тафэдэ хъуна? Özgün раӏотыгъэ мы плъэгъуджэ, Махьмуд плъэгъуджэ зы сурэт ешӏа ама? Махьмуд исурэт раӏомэ, сиӏофэр тэмамэр сӏуагъэ, сэри а Кавказ мотивхэр зэкӏэ бэрэчэт созэрэш fertility мотив сӏозэ езгъэжьэжьыгъ. Ау шъохэмкӏэ сурэтхэр ытхынхэм ыпэкӏэ Гусэрыкъо Махьмуд пирографием ишӏыкӏэ къызӏэкӏигъэхьагъ. Мы ӏэшӏагъэри жъы дэдэхэм ащыщ, ащкӏэ дунаим тет ӏэпэӏасэхэм япчъагъэ бэп, тилъэпкъэгъу сурэтышӏэр ахэм ясатыр хэт. Джы Гусэрыкъо Махьмуд пхъэ хэгъэжъыкӏынымкӏэ егъэджэнхэр Тыркуем щызэхещэх, ежь-ежьырэу зигъэсагъэу фэдэ лъэгапӏэхэм анэсыгъ. Мыр езгъэжьэжьыгъ, ар езгъэжьэжьын ыуж мыхэри сурэт пшӏы зэхъум зэкӏэи пшӏэн фай. Зэкӏэи пшӏэн фай. Özgün fertility-р зэшӏэ зэхъум колори тшӏэнэу езгъэжьэжьыгъ. Мары зы ӏофшӏэгъэ ин дэпкъым пылъагъ. Истанбыл итеплъэ зэфэшъхьафхэу анахь цӏэрыӏохэр ащ ишӏыхьагъэх, нахь тэрэзэу къэпӏон зыхъукӏэ, пхъэм хэгъэжъыкӏыгъэх. Зы сурэтым теплъэ пчъагъэ зэдит ыкӏи шъохэр имыӏэхэми, нэм дахэ. Истанбул ара мыщ къыщыбгъэлъэгъуагъэ? Ары, Истанбулыр ары. Истанбулыр пэмыкӏ пэмыкӏ плъэгъутэр семтхэр ары. Ар Üsküdar'ы щыӏ, Левентэр щыӏ, тыркубзэкӏэ раӏоджэ. Мыр дыгъэр ары, дыгъэр мы Галатар, Галатар ары, Kız Kulesi, Boğaziçi Köprüsü раӏо. Мыхэр Истанбул дэхагъэхэм пае, къэкӏо хьакӏэхэм итлъэгъумэ, мыр нахь дахэ илъэгъун пае ар тшӏагъэ. Мыр пшӏыным пае сыд фэдизрэ уахътэкӏэ Зы мазэ хъу. Зы мазэ Зы мазэмкӏэ сыухыгъ мыр. Джащ тетэу илъэс тӏокӏырэ бгъурэ хъугъэу Махьмуд пирографием, пхъэ хэгъэжъыкӏыным дэлажьэ ыкӏи шъохэмкӏи сурэт ешӏы. Ау ежь исэнэхьаткӏэ кӏэлэегъадж, сабыйхэр егъаджэх. Сурэтшӏыныр зызфигъэсэгъэ икӏэсэ ӏоф. Мары къэтыныр тетэхыфэ пхъэми хигъэжъыкӏыгъ, нэужым къэлэм зэмышъогъухэр къыштэхи, Улэпэ ритоным ишӏын фежьагъ. Хэкум укъэкӏуагъэу, сэ Истамбул щыпсэоу тыкъэкӏуагъэу зы ӏофкӏэ зэ тыхъугъ, аба? Зы ӏофым тызэфищагъ. Тызэфищагъэу мы сурэтыр ащ пае. Пэмыкӏэу зыгорэи къэсхьыни. Хьа Майкопым къикӏыгъэу, Майкопым ихь дэхагъэу, дышагъэу. Хэт ита? Ау джы тарихъым хэтэу. Дунаим щызэлъашӏэ, дунаим щыцӏэрыӏо. Ритонэр ары. Адыгэ лъэпкъым икъэбар, итарихъ, икультурэ зэхихэу, ылъэгъоу Гусэрыкъо Махьмуд къэхъугъ ыкӏи исабыигъом щегъэжьагъэу мы зэкӏэри зыхищагъ. Хьакӏэщхэм къащаӏуатэрэ къэбархэм ядэӏузэ джы непэ сурэтэу ытхырэ пстэури ицӏыкӏугъэм зэхихыгъэхэм, ынэгу къыкӏэуцощтыгъэхэм къахэкӏых. Хэкум пае дэхагъэу дунаим тет джэнэтым раӏозэ, ситхьакӏумэкӏэ зэкӏэ седэӏугъ. Афэдизэу игу хэлъэу, афэдизэу дэхагъэу орэдхэр къаӏоу, хьакӏэщым исхэу, адыгагъэу егъэбагъоу, цӏыфыгъагъэу егъэбагъоу афэдэу щытыгъэх. Хьакӏэщхи къэошӏэжьыха? Хьакӏэщри сэшӏэ, хьакӏэщхэми сыхьэхагъэу Узуняйлэм седэӏугъ. Хьакӏэщым седэӏугъ, сихьагъ, зэкӏэ а къэбархэр, ар сэмэркъохэр, зэкӏэ седэӏугъ. Адыгэхэм егъэзыгъэкӏэ яхэку забгынэм Махьмуд итэтэжъ пӏашъэ Тыркуем ичӏыналъэу Узуняйлэкӏэ заджэхэрэм къалэу Къайсэр пэгъунэгъоу зы къуаджэ щыпсэущтыгъ. Ежьи ащ къыщыхъугъ, щапӏугъ. Илъэс тӏокӏрэ тӏурэ хъугъэу Истанбыл щэпсэу, ау уицӏыкӏугъом зэхэпхыгъэу лъым хэлъыр зыкӏи кӏодыщтэп. Тэтэжъым тэтэжъыр къэкӏуагъэ сыгу сэшӏэджэ, Къайсэр Узуняйлэм Лӏыпӏи хьабл къэкӏуагъ. Къэкӏуагъэм ицӏэри Гусэр, Хьаджгусэрэр раӏотыгъэ. Гусэрэр къэкӏуагъэу, икӏ ауджэи хэлъ икӏалэхэри. Тэ ти лъэпкъым Кавказым хэтых тилъэпкъыр, ти Гусэрхэри, Гусэрыкъохэри. Майкъопым, Майкъопым, Тэу хьаблэм, Тэуй хьаблэм щэпсэу Хъызыр. Гусэрыкъо Хъызырхэр ары. Ахэмрэ тэррэ затэн тызэлъэгъу. ӏоф ышӏэзэ Махьмуд фэдэ къэбархэр къеӏуатэх. Кавказ заор заухыгъэр илъэсишъэрэ шъэныкъорэ зыхъугъэгъэ гъэм Мыекъуапэ къэкӏогъагъ. Ащ фэгъэхьыгъэ къэгъэлъэгъоным хэлэжьэгъагъ. Ежь итарихъ чӏыгу ылъэгъунэу инасып къыхьыгъ, джы адыгэхэм тызэхэхьанэу, тызэӏукӏэнэу амал тиӏ, ау Махьмуд зы гукъао иӏ, инахьыжъхэм яхэку амылъэгъоу, атэжъ чӏыгур ягугъапӏэу, яхъопсапӏэу ащ кӏэхъопсыхэзэ дунаим ехыжьыгъэх. Ежь зыгорэ сӏот тӏэкӏу сыгъын къэкӏуагъэ. Ахэр илъэгъушъугъэп хэкухэр. Тэ тлъэгъугъ, кешке ялъэгъугъэм. Уятэжъхэм алъэгъугъэп. Ары. Фалӏэхэзэ дунаим ехыжьыгъ. Фалӏэхэзэ дунаим ехыжьыгъ. Гусэрыкъо Махьмуд иӏофшӏагъэхэр зэкӏ пӏоми хъунэу адыгэ лъэпкъым фэгъэхьыгъэх, лъэпкъ хъишъэхэм атешӏыкӏыгъэх. Ицӏыкӏугъом хьакӏэщхэм ащызэхихыщтыгъэ къэбархэр джы тхьапэм шъохэмкӏэ къатехьэх. Ежь Махьмуд философие гъэшӏэгъон иӏэу ахэм гупшысэ гъэнэфагъэхэр ахелъхьэх. Созэрэщ чӏыгулэжьыным, гъэбэжъум, бэрэчэтым ятхьэу адыгэхэм алъытэщтыгъ ыкӏи ащ епхыгъэ гупшысакӏэм, бэрэчэтыныгъэм, нэхъоим ямэхьанэхэм Махьмуд зафегъазэ. Адыгэ шы мыр. Адыгэ шы амэ, адыгэ шы Тхъожъый раӏо я Саусырыкъом ишы Тхъожъый. Мыхэ быбынэу пае амэ, мыр афэдизэу пытэу Дахэу чанэу афэдэу сурэт шӏын пае сыгупшысагъэти, fertility ӏофхэм пае и щэр мыфэдэ хъугъэ. Фыжьы хъумэ мыхэр лӏагъэ цӏыфхэр ары, тэтиехэр ары, тэ тиадыгэу черкесхэм. Шӏуцӏэ хъумэ Мыхэр нахь кӏалэхэр ары. Ар о къэуугупшысыгъа хьауми зыгорэ? Хьау, сэ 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 мыхэр зэкӏэ миксэу пшӏэмэ шӏуцӏэ хъут. Амэ лӏагъэхэр быбыбыкъя, ащ пае фыжьэу фэдэ къысщыхъугъэшъ, ащ фэдэр имагънэ есэты. Мы къамэр, мы къамэр узеплъыджэ хьэм фэдэу Хэкум ит къэнагъэхэр хэмэуджэр ары. Диаспорам итхэри хэмэуджэ къэмынагъэу, тӏэкӏу-тӏэкӏужьэу, кӏуадэу. Емынэм, ассимиляцион хъугъэм фэдэу, афэдэу имагънэ. Ащ пае мыкӏэ гъунапкъэ фэпшӏыгъэп, зэкӏэ фыжьэу шӏуцӏэу Ары, къэбгъэнагъэ. ары. Илъэс пчъагъэм сурэтышӏэм хэбзэ гъэшӏэгъонхэри иӏэ хъугъэх. Иӏофшӏагъэ ыкӏэм зынигъэскӏэ, къэлэм заулэ ригъэкӏужьынэу къызынэжькӏэ, зы талисман иӏэу къештэ. Мыр Туркием яшӏагъэу Антахья раӏо. Антахья бланэу ашӏагъэу горэ сэ ӏофхэр слъэгъу илъэгъугъэти, ащ пае къысиӏуагъэки, сэ сыбланэу сыщыт, мы фэдэхэр сэшӏы, ощ пае мыр къэсхьыгъ, хьафтынэу осэты. Къысиӏуагъэтэр ары, ары, къысэтигъати, Фэдэу сэшӏэ, хэм фэдэу ӏофым езгъэжьэжьын хъумэ, мыр нахь дахэу сэлъэгъу. Талисман фэдэу. Ары, ары. Мы пшъэдэлъыр ыпшъэ зыдилъхьэкӏэ сурэтым ӏэпэкӏадзэ ешӏы, Гусэрыкъохэм ятамыгъэкӏэ иӏофшӏагъэхэр егъэунэфых. Мыщ тыухыгъ. Шъохэмкӏи, ӏэпэкӏадзэу тетымкӏи Гусэрыкъо Махьмуд иӏофшӏагъэхэр псынкӏэу къэпшӏэжьыщтых. Ыгузэгу итыр шӏуцӏэшъо ежьашъоу, ыбгъухэмкӏэ къолэн дэдэу. Махьмуд унэе къэгъэлъэгъонхэр зэхещэх, нэмыкӏхэм ахэлажьэ, иӏофшӏагъэхэр музейхэми ачӏэлъ. Сурэт ымытхэу зы мафи блигъэкӏырэп, ежь зы гугъапӏэ иӏ ыкӏи щэч хэмылъэу ихэку епхыгъ. Хэкуми сиӏофхэм итэу, зы цӏыкӏужъыеу special зы музеем фэдэу зыгорэ хъумэ, ау джы рэхьатэу сылӏэт, афэдэ сӏон. Сэхъуапсэ сӏон. Тхьэр разэ къыпфэхъу. Ари хъун. Джащ фэдэу зы тилъэпкъэгъу сурэтышӏэ къэслъэгъугъ ыкӏи нэӏуасэ шъуфэсшӏыгъ. Нэмыкӏ цӏыф гъэшӏэгъонхэми Тыркуем сащыӏукӏагъ. Зэмылӏэужыгъохэри щызэхэсхыгъ, ахэри мыщ къыкӏэлъыкӏощтых.